כ'וויל אויס א שטיק פון הייליגן ר' יוסף, ס'ווערט מ'זאל עס חזר'ן טויזענט מאל. לדעתי יש תיקון אפילו למי שאינו כדאי מצד מעשיו אפילו איינער איז נישט כדאי מצד זיינע מעשים אז דער אייבערשטער זאל צוהערן זיינע בקשות מכל מקום לא יהיה מניעה מצד המבקש שטעל דיך נישט אפ והיא כי אם מתפלל במתנת חינם דא א מורא'דיגע טיפע נקודה טאמער דו גייסט צו כעני בפתח ווי א מיט א מתנת חינם באשעפער דו קומסט מיר גארנישט כ'בעט דיך אבער א בלוטיגן טובה כ'בעט דיך, ביסט דאך א טאטע צו מיר, און איך בין דיין קינד, כ'בעט דיר געב מיר די מתנת חינם. אם כן אין מניעה מצד מעשיו זאגט דער הייליגער ר' יוסף, אפילו ביסט א זינדיגער מענטש, ביסט א דורכגעפאלענער מענטש, אבער דו קומסט צום אייבערשטן בתורת מתנת חינם, עסטו געבן, זאגט ער, כי בשלומה מבקש במעשים הטובים, דעמאלטס איז מען דיך בודק צו דו ביסט צו דו ביסט נישט, אבער טאמער בעט מען א מתנת חינם איז נישטא קיין שום מניעה און דער אייבערשטער געבט אלע זאכן, פארציילט דער הייליגער חפץ חיים. פארציילט מען אויפן חפץ חיים עס איז געקומען א פרוי מתפלל זיין אז איר קינד איז קראנק און זי בעט אז די רבי זאל מתפלל זיין זיין געזונט און שטארק. די הייליגע חפץ חיים איז אריין געגאנגען בבית המדרש ער האט זיך געשטעלט דאווענען און די תמצית פון די תפילה איז געווען רבונו של עולם איך האסט מיר געטון אין מיין לעבן זייער אסאך חסדים האסט מיר געגעבן די זכות איך האב געקענט שרייבן ארויס געבן די משנה ברורה חפץ חיים שמירת הלשון. און נאך אבירים, אלעס איז דורך מתנת חינם, רבונו של עולם אנא גמול נא, איך בעט דיך באשעפער העלף מיך, טו מיט מיר נאך א חסד, איך בעט דיך נאך א חסד, א חסד חינם, וואס, דא דא א צעבראכענע פרוי איז געקומען צו מיר אין שטוב, זי האט א קראנק קינד, זי בעט פאר א רפואה, איך בעט דיך הייליגער באשעפער, שיק איר, שיק א רפואה פאר דעם קינד, פשט אזוי, איך וואלט זיך איינבעקענט קומען באשעפער, דו ווייסט איך האב פאר דיר געטון? דא אין א לאך אינעם סיסטעם, נישט געווען קיין הלכות, איך בין געגאנגען, העי, איך האב געמאכט משנה ברורה! הע, ס'איז געווארן א נייע וועלט! א וועלט אן משנה איז נישט קיין וועלט. שעפער, דו ווייסט אז די חורבן דא פלעגט זיין, מ'האט געפלאפערט לשון הרע ווי דו ביסט געגאנגען יעדע בית מדרש, אלע מקוואות ווי דו האסט דיך געדרייט, אלע קופקעס, אלע groups, אלעס איז געווען, יעדער האט געדאפקעט לשון הרע, ס'איז געגאנגען א רויך. איך בין געקומען, איך האב געלייגט סדר אין פלאץ. נישט דא מער אזא זאך, אלע countries ווי ס'זיצן ווייבלעך פון היינט און ווייטער גייט יעדער לערנען שמירת הלשון. קיינער גייט מער נישט לערנען לשון הרע, ס'איז געווארן סדר אין בערקזאס. ס'איז געווארן מסודר. איך וואלט דאך ער האט דאך געקענט קומען אן מיט א מורא'דיגע טענה. ער האט דאך געקענט האבן א מורא'דיגע טענה. לכאורה וואלט דער אייבערשטער געדארפט צוהערן און ער קען זאגן יעצט באשעפער נאכדעם וואס איך האב דיר געטון אזא זאך, איך האב געפיקסט דיין וועלט, איך האב געמאכט א משנה ברורה, איך האב געמאכט שמירת הלשון, איך האב געמאכט חפץ חיים, באשעפער, יעצט זיי מוחל, הייל מיר אויס דעם דעם קליינטשיגן, שטעל עס אהער, ער האט בכלל נישט גענומען דעם ראט, ער איז געגאנגען אויף א גאנצן אנדערע וועג, ער האט געבעטן צום אייבערשטן, איך בעט דיך מיט א מתנת חינם, קומסט מיר גארנישט, האסט מיר געגעבן א זכיה, כ'האב געקענט טון. ווען א איד גייט צום רבונו של עולם, עפנט אויף זיין סידור, זאגט, הייליגער טאטע, האסט מיר געגעבן א זכיה, כ'האב קינדערלעך וואס איך קען מחנך זיין. האסט מיר געגעבן א זכי' איך האב זיי געקענט, זיי האבן געקענט גיין היינט אין חדר. האסט מיר געגעבן א זכי' איך קענט א שידוך טון מיט א קינד. האסט מיר געגעבן א זכי' איך קענט חתונה מאכן א קינד. וויפיל אידן ווארטן אויף שידוכים, אידן ווארטן חתונה צו מאכן. און רבונו של עולם האסט מיר געגעבן דעם מתנת חינם. באשעפער האסט מיר געגעבן א זכי' איך האב תפילין. האסט מיר געגעבן א זכי' איך קען לייגן די תפילין. איך בין נישט צוגעבינדן אין בעט אין שפיטאל. איך בין נישט אין קיין תפיסה. פונקט געטראכט, מ'האט דורכגעגאנגען א וואך פון די בלוטיגע היצן. ס'איז געווען אזאלכע היצן אז מ'האט זיך נישט געקענט רירן, די לאנגזאמע געשוויצט. האבן מיר אריינגעטראכט איין מינוט. פון אחינו בני ישראל היושבים וואס זיצן אין די ביטערע תפיסות ס'איז נישט דא קיין air condition מען קען אויסגיין צום איינס וואס ס'ווערט אין די אין די און ס'איז געווען אין די וואך אין אין די תפיסות 130 140 150 degree ס'איז נישט קיין joke דאס האט געבאקן אריינגעבאקן זיי האבן געכאפט א בריז זיי האבן געכאפט דעם אטעם די שעה וואס מען קען ארויסגיין אין די זון איז געווען די air condition פאר זיי, רחמנא לצלן וואס די קינדער גייען דורך, וויפיל מתנות חינם געבט אונז דער אייבערשטער, אונז קען מיר אטעמען, אה, ס'איז נישט אזוי קאלט, ס'איז אזי קאלט, ס'ווערט געפערליך, ווען אונז גיימיר יעדע זאך צו בתורת מתנות חינם, אונז זעמיר מתפלל צום אייבערשטן, דאס איז א גאנצן אנדערע מין בקשה, די גמרא פארציילט, אביי ורבא הוו יתבי קמיה דרבה, אביי ורבא זענען געזיצן אין פארנט פון רבין, און זאגט די גמרא, אמר להו רבה למי מברכין? פאר וועם בענטשט מען דא? אמרי ליה לרחמנא, פארן אייבערשטן. פרעגט ווייטער דארטן, זאגט די גמרא דארטן ווייטער, א רבי האט געפרעגט רבא מיט אביי, האט ער געפרעגט ורחמנא היכא יתיב, ווי זיצט דער אייבערשטער? ווי זיצט דער אייבערשטער? זאגט די גמרא, רבא אחוי לשמיא טללא, רבא געוויזן אויפן דאך, אזוי האט רבא געוויזן, אביי זאגט די גמרא איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן, זאגט רבא קום ארויס מרבי זאל קום איך דיר ווייזן דו ווייסט ווי דער אייבערשטער זיצט, און אביי האט געוויזן, זאגט ער אים אביי כלפי שמיא, אחוי כלפי שמיא, ער האט געוויזן דער אייבערשטער איז אויפן הימל, חילוק פון רבא, רבא געוויזן אויפן דאך, אביי געוויזן אויפן הימל. זאגט די גמרא, אמר ליה רבה תרוייכו רבנן הויתו, ביידע זענען עטס גרויסע לייט, עטס גייטס ביידע וואקסן גרויסע לייט. אבער היינו דאמר אינשי, ביצן ביצן מקטפיה ידיע, א מעלאנע א מעלאנע קען מען וויסן ווען ס'איז קליין קען מען וויסן וויאזוי די מעלאנע גייט אויסוואקסן. פשט אז אביי דו ביסט אריינגעקומען מיט עפעס א שטערקערע לימוד. וואס איז די לימוד וואס אביי איז דא אריינגעקומען וואס די לימוד פון דעם איז געווען? זאגט די הייליגע שינאווער רב, די הייליגע שינאווער רב, מ'קען פארשטיין וואס ער זאגט, זאגט ער וואס איז די גרויסע זאך די צוויי קינדער, צוויי קליינע קינדער געווען אביי, אביי און רבא, צוויי קליינע קינדער, וואס האט אביי געוויזן וואס האט רבא געוויזן? זאגט ער אזוי, די הייליגע שינאווער רב מסביר, יעדער מענטש זאגט די הייליגע שינאווער רב פארלאזט זיך, זאגט ער, אז דער אייבערשטער שיקט אים אלע זיינע באדערפענישן, אבער געווענליך ביי א נארמאלע מענטש איז דא א ממוצע, ס'איז דא א שליח, ס'הייסט א נארמאלע קינד האט זיין טאטע, זיין טאטע איז דער ממוצע, ער ברענגט אים אהיים א credit card, זאגט אים יענקעלע, יאסעלע דו קענסט גיין קויפן וואס דו דארפסט, דארפסט א נייע שיך, דא האסטו א נייע שיך, דאס איז א ממוצע, דאס איז זייער לעכטיג, אביי דכן א יתום מאב ואם, די גמרא מסכת קידושין זאגט נאך אביי געווען א יתום מאב ואם. ער האט נישט געהאט קיין טאטע, ער האט נישט געהאט קיין מאמע, ער האט גלייך געשפירט ווי דער אייבערשטער שיקט אים גראד, אן קיין ממוצע, ווען ער דארף עפעס, בעט ער דעם רבונו של עולם זיין מתנת חינם און דער אייבערשטער געבט אים עס גלייך אראפ. רבא האט געוויזן, רבא האט געוויזן פאר אבא, ווער געבט מיר די דאך? ער האט אויך פארשטאנען אז עס קומט אראפ פון הימל, אבער צווישן הימל און מיר איז דא א דאך, דאס איז מיין טאטע, ער געט די credit card. אביי האט אים ארויסגעוויזן אין הימל, האט אים ארויסגענומען, ער זאגט אים, טייערע טייערע רבי, איך וויל דיר איין זאך זאגן, דו זעסט דער הייליגער באשעפער, דאס קומט straight, איך באקום עס גראד אראפ, איך באקום די credit card פונעם אייבערשטן אליינס, איך בין זוכה צו די געוואלדיגע התגלות וואס דארף קומען, מיט אין ירושלים איז געווען די געוואלדיגע מגיד, דער האט שוין געהערט פון רבי שלום שוואדראן זכרונו לברכה. זאגט ער פלעגט ער פארציילן אזוי אז אין ארץ ישראל איז געווען עפעס א נישט נארמאלע מענטש, ער פלעגט שטיין ביי די עק פון די highway דארט מען פלעגט אריין קומען אין ירושלים, און ער האט קאנטראלט טרעפיק, ער איז אינגאנצן צוחישט געווען, ער האט געריקט רעכטס ער האט געריקט לינקס ער איז געשטאנען דא האט מען שוין געוויסט דארטן ער האט געמאכט אזוי און ער האט געמאכט אזי, איינמאל איז ער אראפגעפאלן ער איז געווארן פארקילט ער מוז אנקומען אין שפיטאל, און אזא צוויי דריי טעג נאכן זיך שוין געקענט אנהייבן רעדן האט מען געזען ער איז אינגאנצן פארביי ער שוויצט ער איז פארביי, פרעגט מען וואס איז? זאגט ער אז לויט זיין חשבון איז מסתם דא מיילן מיילן טרעפיק לעבן ירושלים, און ס'איז א חורבן מסתם וואס מענטשן קומען נישט אן אין ארבעט, ער גלייבט אז ס'דא עטליכע טויטע אין די קארן וואס האבן געדארפט אנקומען שפיטעלער, זיי קענען נישט דורכפארן. אויף וועמענס אחריות ליג איך דא רואיג בשעת דארטן ס'איז א gridlock, אלעס איז אפגעשטעלט? האט רבי שלום שוואדראן געזאגט, אוודאי מ'דארף אויף דעם מענטש ארבעטן אין זיין מח, אזוי זעען מיר אונז אויס, א מענטש מאכט זיך זיינע חשבונות, איך ריק, איך מאך, איך טו, איך קאנטראל, ער איז אנגעצויגן, ער איז אויפגעצויגן, כ'האב געמאכט די deal, כ'האב געמאכט יענע, אוי, יעצט האב איך דאס געטון, ס'גייט אפבוטשערן, ס'גייט נישט ארבעטן, דאס גייט יא ארבעטן, זאגט ער, אינגערמאן, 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 דו ביסט דער צעחושטער וואס ליגט אין ירושלים אין שפיטאל בעטל, דו מיינסט טאקע אז ס'איז דא טרעפיק? דו מיינסט טאקע טאמער דו מאכסט נישט אזוי פארט מען נישט, טאמער דו מאכסט אזוי שטייט מען? דאס אלעס זאגט ער א מענטש רעדט זיך איין אז ער קאנטראלט די וועלט, ער מיינט נאר אז ער האט, ער מיינט ער טוט, כוחי ועוצם בידי, טאמער איך לייג מיין עשירות וועט עפעס ווערן, כ'על לייגן מיין חכמה וועט עפעס ווערן, כ'על לייגן מיין גבורה וועט עפעס ווערן, טאמער נישט נישט, אלעס איז נאר פון רבונו של עולם אליינס. די הייליגע תפארת שמואל ברענגט אויף די וואך, זאגט ער ויכתוב משה את מצרים למסעים על פי ה', זאגט ער משה רבינו האט אויסגעלערנט פאר אלע אידן מען זאל וויסן אין אלע דורות, אז פונקט ווי דעמאלטס זענען זיי ארויס פון מצרים איז יעדע זאך געווען נאר על פי ה', דער אייבערשטער אליין האט עס געטון, אונז האמיר גארנישט געטון אליינס, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען מקיר הברזל, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון דארטן, דארף מען זיך אפלערנען אונזערע דורות ווי אונז שטיי מיר יעצט אין תשפ ו, יעדע זאך איד גייט דורך, מען קען גארנישט אליינס טון, אלעס קומט נאר די רצון הטוב פונעם אייבערשטן, אז מ'וועט בעטן דעם אייבערשטן באופן מתנת חינם וועט אונז דער אייבערשטער געבן שפתיך את ידיך ומשביע לכל חי רצון, דער אייבערשטער געבט פאר יעדעם איינעם, זאגט די תפארת שמואל א געוואלדיגע זאך, זאגט ער דער זוהר הקדוש זאגט אויף די פסוק בטח בה' ועשה טוב שכן ארץ רעה אמונה, זאגט ער טאמער פארלאזט מען זיך אויפן אייבערשטן אזוי זאגט דער זוהר הקדוש, טאמער ס'איז בטח בהשם ועשה טוב, איז שכן ארץ, געט ער דער אייבערשטער אריין, כאילו האט שוין קדושת ארץ ישראל, כאילו אונז זעמיר שוין אנגעקומען למנוחה והנחלה, דער אייבערשטער וועט דיר אלעס געבן, ס'וועט דיר קיינמאל גארנישט פעלן, און דאס איז אין די זמן וואס אונז האמיר, אין די צייט פון יעצט, די צייט פונעם די צייט פונעם יאר ווי אונז שטיי מיר איז א מער צייט צו בחינה מלך בשדה, דער מלך איז אין פעלד און נישט אויף זיין ריכטיג פלאץ און יעדער איינער קען צוקומען צו אים, אונז דארף מיר דאס טאקע וויסן. איך בין געהאט א א איך האב מיך אנגעשטויסן מיט א אינטערעסאנטע זאך, איך האב מיך אייביג גע'חידוש'ט פארוואס ביי אונז ביי די ביי די חסידים האט מען נישט געזאגט קיין תיקון חצות אין די ישיבות, די אשכנזישע ישיבות אין נייטרא האט מען געהאט געזאגט, אין וויען האט מען געזאגט תיקון חצות, וואס עפעס אין סאטמאר האט מען נישט געזאגט קיין קיין תיקון חצות? כ'האב געזען זיי האבן נאכגעברענגט פון ר' מרדכי דוד קאהן זכרונו לברכה. הרב הצדיק הרב גאון רבי מרדכי דוד קאהן זכרונו לברכה מגיד שיעור געווען דא אין ישיבה, האט ער נאכגעזאגט אז באמת פארוואס טאקע האט מען נישט געזאגט, ווייל כדי זאלסט קענען זאגן תיקון חצות, בחורים זעצט זיך אראפ, ס'דארף זיין מיט א אמת'דיגקייט, טאמער נישט האט ער נאכגעזאגט א משל פון הייליגן שרף פון מאגלניץ, דער שרף זאגט אז ס'שטייט אין אין מדרש איכה אז די חורבן בית המקדש איז צוגעגליכן צו א מלך ס'האט געהאט א בן יחיד, און די טאג וואס ער האט געדארפט חתונה האבן איז ער נעבעך געשטארבן, מ'קען זיך נישט פארשטעלן די צער און די אבילות וואס דער קעניג האט. קומט א שוטה דארט און ער דרייט זיך ביים קעניג, יעצט קען דאך נישט זיין פרייליך, ס'מאכט דאך נישט קיין sense, שטעלט ער אן עפעס א פנים, ער הייבט זיך מאכן עפעס א פנים זעאפעס, און אונטער דעם טראכט ער, ווען געבט מען ארויס די צאמבלעך וואס ליגט דארטן אנגעגרייט דארטן, אבער פארן קעניג אליינס שטעלט ער אן עפעס א אנגעזויערט פנים. דער קעניג וויל זאגן, יונגערמאן, דו צערודערטער, דו קענסט ארויסגיין פון דעם פלאץ, דו ביסט נישט אנגעזעצט און נישט גארנישט. זאגט ער, וואס דען? זאגט ער, ווייל ס'איז נישט אמת'דיג. זאגט ער, זאגט ער, מיך דא צוגעלייגט אויף דעם דעם משל פונעם הייליגן הייליגן מאגלניצער. זאגט ער, ווען מען זיך אוועקזעצן און מען זאל מען זאל אינמיטן טאג זאל מען אונז זיך אוועקזעצן און זאגן תיקון חצות, קען זיין אמת'דיג, עט עס כלפי שמיא נישט האבן די ריכטיגע זאך. אבער איך וועל מסיים זיין מיט דעם די שיעור די וואך. נאכזאגן א הייליגע שטיק פון הייליגן אמרי נועם, זאגט דא אין פרשת מסעי, זאגט ער, זאגט דעם פסוק, ער זאגט נאך פון הייליגן טאטן זיין רבי אליעזר דזשיקובער זכרונו לברכה זכר צדיק לברכה אויפן פסוק, א פסוק אין איכה דוב אורב לי ארי במסתרים, זאגט ער אז אסאך מאל זעט אויס אין די ימים המצרים אז ס'איז דוב אורב, ס'דרייט זיך ארום א בער, ס'איז שרעקעדיגע טעג, זאלסטו איין זאך וויסן אז ארי במסתרים, זאלסט וויסן אז ארי גייט ארויף אויף חסד, אזוי שטייט אין פסוק אין יחזקאל, ופני אריה על הימין, דאס איז א באהאלטענע חסדים וואס איז דא, זאגט ער, פארן אייבערשטן איז באקאנט אז דער אייבערשטער פול מיט טובה און חסד וואס קען זיין, דער אייבערשטער נאך מער מיט די גאנצע זאך וואס איז געקומען א חורבן הבית איז געווען בבחינת דער אייבערשטער האט שופך געווען חמתו על עצים ועל אבנים, ס'איז איין שטיק חסד, ס'איז טעג אויף די צייטן די חדשים ווי אונז שטיי מיר יעצט, איז טעג פול מיט חסדים, דארף מען אונז אלע זאך וויסן, אונז זאל מיר זיך מקבל זיין אין די טעג. אז ס'איז באהאלטן מלאים חסדים האט עס א געוואלדיגע חשיבות מער ווי אלע טעג פון א גאנץ יאר. ווי די הייליגע קאזשניצער מגיד ברענגט אין עבודת ישראל די וואכעדיגע סדרה בשם דעם הייליגן מעזריטשן מגיד, כל רודפיה השיגוה בין המצרים, אז ווער ס'לויפט נאך ער וויל נאנט ווערן צום אייבערשטן, איז עס א זמן מוכשר וואס מ'קען נאך ווערן נאנט ווערן מיטן הייליגן באשעפער. עת המשל המלך ווען דער קעניג איז נישט אין זיין הויז קען יעדער איינער צוקומען, ממילא טייערע אידן, לאמיר זיך באמת מקבל זיין אז אונז גיימיר מיט סייעתא דשמיא און די טעג אויסנוצן, ס'גייט נישט סתם אזוי, מ'דארף טון, באמת וועלן נאנט ווערן, די טאג, די וואכן, האט אין זיך באהאלטענע חסדים, זאל דער אייבערשטער זיך מגלה זיין, שאסן זיין הראיני השם חסדך, זאל מען קענען זען די אלע חסדים, זאל מען אלע זוכה זיין צו גיין כן גואל צדק במהרה בימינו אמן. און איך האב געהאט איינער האט מיך מעורר געווען א חשוב'ע איד ידידי רבי ירמי' טעסלער זאל זיין געזונט און שטארק האט מיך אזוי מעורר געווען און ער האט געזאגט אז איך ענדיג צו מיט א פרייליכן שבת אולי קען עס אויסזען ביי מענטשן אז כאילו איך זאג עס ליל שישי און ס'זעט אויס ווי א פרייליכע שבת עפעס נישט אזוי הונדערט פראצענט אמת'דיג, ס'ליגט שטארקע אמת'דיגקייט אין זיינע ווערטער, במילא על איך טאקע נישט ווינטשן א פרייליכן שבת, אבער וועם זאל איך יא ווינטשן א פרייליכן שבת, הרב לחשבת מעמק הבכא, אזאלכע וואכן ווי יעצט, על איך ווינטשן א פרייליכן שבת, אבער רבי ירמי' איז אויך גערעכט, זאל דער אייבערשטער העלפן זיי אלע געבענטשט ווערן מיט כל מילי דמיטב מיט אלע השפעות טובות.